Wngkha khe, o kok tamo wngkha hwnkhe, a kok mangwi phaikha, bahan bwthwi nawi phaikha, sab bahan bwthwi nai phaiba ta o prithibio. Jisu Khristo se nao bwle, bahai khe chwngno Johonni 3:16 chwng thaising porimani, a je kok, je Kaitor, tamo tamo phaikha hwnkhe bahan bwthwi ni borok wng phaikha hinwi sao. Chini palo tong phaikha, Emmanuel wngwi tong phaikha. Phai Emmanuel sobdono chwng kisisa bisingo hablaiano o horni jorao. Emmanuel mani chwng bujio je Kaitor chwngwi baksa tongo, aswk khe bujio baksa. Chwng kaham khlai chwng Bible no porikha khe chwng nugo, Genesis adi pustogo. Kaitor jephru Adam bai Hobano snamkha, a Adam bai Hobano jephru snamphru, Adam tei Hoba Kaitor bai sorasori khlai kok salai borok. Borokni nangmani, borokni muchungmani, borokni lobna muchungmani sorasori, face to face, Kaitorno borok bajuwi mano, Kaitorno borok suriwi mano, Kaitorno borokni nangmani kokno sawi mano. Phiyaba Adam bai Hoba jephru Kaitor ta khlaidi, ta chadi, ta tangdi hinwi samano chakha o pholno. Aphuru tamo wngkha hwnkhe Kaitor bai Adam bai Hoba je kwrwngwi tongmani, je thansa wngwi tongmani, borok tei thansa wngwi mani hinwi sao Bible o. They are now separated. Separated means tamo? Kaklaikha tabuk. Tabuk Adam bai Hoba hwnjaknai borokni nangmani kokrokno o age poila o samani hai khlaiwi tai borok sumsok khlaimani yagulo Kaitor bai kwrwngwi manliya bo. Tei omo hai khlaino borok mwnwisorok chalte, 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 chalte tamo wngkha? Borok mwnwiso hwnjaknairok, chwng hwnjaknairok, je khlaina muchungo chwng khlaikha, je uansukna muchungo chwng uansuk laikha, je tongthokna muchungo chwng tongthok laikha, tei kahamno chwng kaham hwnwi chwng silailiya, hamyano khe kaham hwnwi chwng tangsaui tonglaikha chwng, tei pala malailiya a prithibio. Aboni bagwi chapter 6 Genesis o chwng naikha khe chwng nugo yaphangni chapter 6 o. A sumsok kuplung wngmani bagwi prithibio pap kwbangma wngmani bagwi Kaitor Noa songni thani-o, Noani nok nukhungo, Noani thani-o kok rikha, tamni o prithibino ang jotono no ang tabuk nosto khlai paisinai. Twi bai nosto khlai mano chwng nugo. Khiyal khainai la? Kaitor bo order khaimani bagwi se, bo hukum rimani bagwi se, o prithibio twi phaiwi khoroksa phano basiya khlaiwi Kaitor Noa tai boni family no simi se basirio. Khiyal khainai narwkdi. Kaham khlaiwi. Noa tai boni family bo, boni nok nukhungni borok simi se a salo, a jorao mwthangjagwi mano bagwi. Chwng tabuk o prithibio bo tongnairok. Sabo hai borok mwthangjaknai sa Bible o tabuk Johon swimani kothoma kaham 3:16. Je borok Sajlano poito khlaio, bo simi se mwthangjaknai je, bahai khe mwthangjaknai? O Noa mwthangjakmani hai khlai se chwng mwthangjaknai. A prithibio jephru Kaitorni jolimung khlai phainai, Kaitorni bichar jephru arombo wngnai, a somoy bini bwsa hwnjaknairok, bini bwsajwk hwnjaknairok, a somoyo bo rokha khlainai, jemon bo Noano rokha khlaima hai khlai bo rokha khlainai.